sawt a hkungga ai. Kanau kasha kanu kawa ni aten tsawmra mi, anhte shit ta kahtap na me n lu hkrum mat ai, rai ngut dana, Karai Kasang a chyeju hte rau, anhte rau bai mungga chyawm kanawn masum na ahkying aten hpaw hkang lu la nna, grai ma chyeju dum ai loi ma hpang hkrat mat ai rai timung, nga ang ai shara, rau ang ai ahkying aten ladaw hta e, anhte mungga chyawm madat la ga, ngu na me ga saw ai ga re, rai gaw, anhte dai na na mungga ga baw kaw gaw, kasa laika daw ba langai kaji matsat kaw na hpe ngai laksan n hti sai. Rai gaw, dai ni na ahkying aten ladaw hta, Yerusalem ngu ai anhte a kun nhku kata, anhte nta kashu kasha ni a makam kalang mi bai chyawm shangang myit dum la ga, ngu ai hpe e n shan dat nna, kanu kawa ni hpe n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw ai ga re. Rai gaw, kanu kawa ni ahkying aten ladaw, anhte grai laksan tsun pyi n ra mat ai. Anhte mungga pyi n mai na mat wa. Dai ni Karai Kasang a mungga shalai nna, len hkat nna, ahkying aten hta, dingbai dingna aya hkak re law law nga shang ai, pru wa sai. Dan ni kata gaw, Karai Kasang a mungga hta e matsun ai Madu Yesu a ten hta, ngai hkye hkrang la ai Madu re ngu hpe na ra ra na re. Dai hpang e she, dai ni, nawku hpung hpe shalun la, re kaw na gaw, dinghta mungkan ga nsa gaw sanit ning, kyin dut dik ai, jam jau dik ai lam, matut manoi rai na byin wa na ngu ai, anhte hpe mungga hku na tau hkrau na me matsun ai gaw, dai rai n byin yang, anhte shingnip shingna shawng madun taw ai hpe chyawm mu ai ga re. Rai gaw, Madu Yesu Hkristu sape ni hpe tsun ai, ngai nga shara wa lajang na, rai timung, nanhte hkum tsang, nye a gawng malai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang hpe ngai shayu dat ya na, dai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang yu hkrat wa ahkying aten ladaw hta, Yerusalem kaw mare kaw nna Yuda mung, Shamari mungkan chyam hkra nye a sakse hkam u. Madu Yesu Hkristu tsun ai ga, lai wa sai ahkying aten ladaw AD 36 yin, anhte hpe yubak kaw na hkye la, anhte hpe e bai sa woi la na ngu ai lam hte seng nna, ya dai ni makam hta tsap ai, grai rai nna, zingri zingrat re ahkying aten ladaw hta e, dai ni wa makang mat ai, dai ni anhte hpe la taw nga, ndai sape ni hta e nga, Matu ra hku na me n si ai ngu na ngam nga gaw, shingran laika wa ka shakre ra ai kasa Yawhan langai mi re ai. Rai gaw, kasa Yawhan hpe pyi gaw naw, Saudi kaba kaw bang ai, hpa n byin ai, gungsin, manu mana heng dik ai hpe bai jaw ai, hpa n byin ai. Dan e majaw gaw, ndai gaw, taman yu yu masha gaw n rai sai, shinggyim masha hpan n rai sai, ndai gaw Karai hte seng ai rai sai, nga nna, shanhte kaga n sat ai sha, Patmu sinlawng kaw e, shi na shi kadai hte matut mahkai mung n nga, rai na me e, si mat u ga, ngu nna me dai de sa sharen tawn nna, dai ni Madu Yesu Hkristu lamu kasa dat na me ndai laika, shingran laika hpe ka shangun rai nna, anhte hta e dai ni byin wa taw nga sai, byin hkyen ai lam ni mahkra hpe, anhte hpe chye na myit dum shangun nna magum bu la ai. Dai majaw, ndai sape ni kaw pyi gaw naw, ndai kasa Yawhan wa sha she asak grai kaba, shaman ai pyi gaw naw, shi a lata n dang sharawt ai, labau hpe anhte hkaja yu yang e, lata hpe pyi gaw naw, chyawm sharawt ya, re kaw e shi shaman nna she, dai ni asak kaba let e wa kau da ai, ning re sape ni re. Rai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ndai mungkan ndai gaw, gade na sai nga hten mat wa baw, sa mat wa baw re, ngai nga shara galaw na, nanhte matu nga shara galaw na, ngai nga de nanhte hpe zing la na, rai timung, nye gawng malai Chyoi pra Wenyi shayu dat ya na, ngu ai hpe, ga ndat kaba ndai hpe matsun ai. Matsun ai kaw e, ndai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang yu hkrat wa ahkying aten ladaw hta, ya nanhte ndai nga taw nga Yerusalem kaw na hpang mu. Nye a sakse nanhte tai mu, nye a sakse nanhte hkam mu. Matsun ai hte maren kaja wa, kasa laika daw wa lahkawng gaw anhte hti yu ai ten hta, Pentekote ngu ai nhtoi 50 ya shani, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang yu hkrat wa shani kaw nna, ya dana anhte hpukang si machyi grup kaw lawm ai kanu wa kanau sha ni, gara kaw du nga tim, gara nawku hpung kaw mi lawm timung, anhte nawku hpung kaw shang lawm ai ahkaw ahkang, nawku hpung ngu ai nga wa na dai kaw shang lawm ai ahkaw ahkang anhte lu la shang ai re. Rai ngut, dai ni anhte nga pra taw nga mungkan, dai ni anhte nga ting hta mungkan ga ntsa gaw, Karai Kasang a kasha ni hte mungkan masha ni kayau kaya rai na anhte nga taw nga ga ai. Rai ngut, masha hku na wan 8000 jan mat sai. Dan e kata gaw nanhte nawku hpung mi nbung ni mung, anhte Hkristan nga mying gun ai ni, hkaja sawk sagawn ai ni a hkaja hpe hti yu yang, mayu maram yu yang, anhte 3000 jan mat wa sai. Malawng maga ngu na gaw, Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la Madu re ngu hpe n na ai, dai ni tinang ra ai hpe garai ngu nna naw taw nga ni she grai law ai. Ndai ni hpe anhte gaw Hkristu a lam hpe anhte sakse hkam ra ai lit kaba anhte hpe matsun tawn ai. Rai ngut htaw, manu mana law dik ai hpe lahkam na me anhte sakse hkam na bungli kaba lu ai zawn, grau na gaw, anhte kun dinghku hte nga shang ai re, kanu wa ni. Dai majaw anhte gaw anhte a kun dinghku kaw shawng, ya na ten htam, dai ni online hku nna, mungga mung anhte grai grai anhte chyawm na ai. Chyum laika ndai hta re, mungga mung sara ni law law, Myen hku da, Jinghpaw hku da, Inglik hku da, nang hpa ga hku na she manu ai, manu mana anhte chyawm na, mawa hku na mi da, anhte chyawm na nga ahkying aten ladaw re ai. Dan e kata gaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga matsun hta gaw hpa baw nga a ta? Ya mayat anhte ga baw kaw lawm ai, laksan n hti ai, kasa laika daw ba 1 kaji 8 hta, Yerusalem kaw na hpang u, ngu ai gaw, dai ni anhte a kun dinghku kata kaw shawng, hpang wa ra ai makam, hpang wa ra ai, anhte makam lam hpe shangang wa ra ahkying aten ladaw rai sai. Rai gaw, dai ni Yangon sanghpaw galaw ai shara dala ngu ai hka ra hkran kaw e, nta, kun dinghku nta masha langai mi nga ma ai, ndai ni gaw gawk ngu naw ai. Rai gaw, nta madu jan hte kasha lahkawng lu yan gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la hkap kamsham mat wa. Rai yang e gaw, nta madu wa hpe, nta madu jan hte kasha yan, Hkristu a lam hpe sakse hkam dan ai ten hta, ngai gaw moi kaw na kam ai nye a makam gaw ndai re ai, nga nna, shi hku na me e ja ja nga ahkying aten ladaw hta, nta madu jan hpa baw nga a ta? Nang hte anu ni jahpawt shana shat ku kaw e rau chyawm sha gaw, ndai mungkan kaw e rai na re. Ntsa kaw rai sa i nga jang, nang hte anhte anu ni hkrum na lam gaw, ya anu ni kam ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe nang n lu hkap la jang gaw, anhte ndai kaw sha nga pyaw nna, ntsa de rai mat wa sai nga jang, nang gaw htani htana n krip ai wan nawng nga rai de, ga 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 rai mat wa ra na re lu. Dai majaw nang myit yu, nta madu wa e, kabu gara shiga hkaw ai sakse hkam ai. Rai gaw, nta madu wa mung dai hpe myit yu rai, shanhte sakse hkam ai, Hkristu a lam hpe sakse hkam ai nsen ni hpe madat la rai nna, hpang e gaw, shi mung asak hkrun lam galai shai nna, nang kaw mung, anu wa ni pyaw pyaw sha ku kaw rau chyawm sha, ntsa de mung rau sha alum ahkum rai ga, ngu. Grai rai na me, dum nta kata nga ai nta masha ni sha gaw, Hkristu a chyeju hpe tsawm a lu hkam la, Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit hkut ai kun dinghku langai mi, lai wa sai 30, 40 ni ahkying aten ladaw hta nga lai wa, ya mung shi a amyu matu mara ni, dai ginra dai shara ni hta e kasha ni bai dinghku shang rai na me gaw, matut nna garan kachyan rai taw nga ma ai. Rai gaw, kanu kawa ni, dai ni anhte gaw myi a npu ladi nmu nga hpa, anhte gaw Hkristan tai ai, dinghku kata kaw rau nga, rai timung, anhte wa, anhte magam gun ngu na ni nan wa mung, hkaw ai, tsun ai, sakse hkam ai, tinang a dinghku dum nta gaw makam n shachyip ai, makam n shangang ai, shinggan de she, anhte grai ngan ai na n-gun dat hkawm rai taw nga, Dai majaw gaw ya nang kaw tsun ai, Yerusalem kaw na nanhte hpang mu. Yerusalem ngu dinghku kata kaw na, dai ni anhte makam shangang ra ahkying aten ladaw rai sai law, nu. Rai gaw, dai ni ahkying aten ladaw hpe yu ai shaloi, masat shabat re ahkying aten ladaw rai taw nga sai. Tsawra myit mahkra kawp sai, hpyen masa, gun rai masa, machyi makaw, ana sinli, nnang nawn, n na ga ai, n mu ga ai, anhte n hkrum ga ai, anhte she n hkrum ai, hkrum taw nga ni a shiga ni hpe yu dat, madat dat rai nna, grai nan n pyaw n hkrak ai ahkying aten ladaw hta e, ya dana, kanu wa kanau kasha ni anhte grai myit yu na ahkying aten ladaw re ai. Dai majaw Yesu hkawm sa nga ahkying aten ladaw hta tsun ai ga, kawa hpe shut ai mara dat ya lu ai, kasha hpe shut ai mara dat ya lu ai, rai timung, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang hpe shut ai mara mani dai ni htawm hpang prat n mai raw ai. Dai ni anhte ladaw hpe yu ai ten hta, Kawa Karai Kasang a ladaw, Adam Ewa yubak kaw woi hkrat sum ai kaw nna me, Kawa Karai Kasang a tsawra myit hte kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe e, na a kun nhku kata kaw dat ya nna, nang e na shangun na, ngu na ga shaka dingsa ten hta e, grai ngan ai na, makam hta tsap ai ni hpe madi madun na na me e, lau lai wa ai, tsun dan lai wa ahkying aten ladaw lai sai. Dai hpang e Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang sa dagraw nna, nang hpe ngai hpe wudang ntsa kaw e anhte pyi rai n tang shangai kaw nna, hkye hkrang la lam hpe galaw da ya ngu sai. Rai gaw, ya dai ni gaw, shi a gawng malai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang hpe shut dat ya ahkying aten ladaw re ai majaw, nawku hpung kata kaw dai ni Chyoi pra Wenyi e lam woi ya nga ahkying aten ladaw re ai. Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai nga jang, kamsham ai wa myit masin kata hta Chyoi pra Wenyi Karai Kasang shanu nna lam madun taw nga ahkying aten ladaw re ai. Dai majaw gaw, lam mi hku na nga sai nga jang, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang a hpang jahtum na ahkying aten ladaw re ai. Anhte ga shaka dingsa ten hta, Abraham a kasha Isak mayaw htinggaw de na ahkying aten ladaw du ai. Kanu Sara n nga mat na shan wa, nhtoi 30 ya yawn rai na hkrap ai. Dai hpang e Abraham wa nye sha, an wa hkrap na me ngut ai bawk n rai, nang dinghku de na shang na aten ma du sai. Dai majaw gaw, na matu dinghku de na num tam ga. Kadun daw, Isak a matu num sa tam na matu kun dinghku dum nta kaw na kun hting, Eliezer wa hpe Abraham wa shaga nna me shi e kyu hpyi ya dat ai. Rai gaw, ndai an wa ni nga ai ndai ginra kaw na num hpe n ra ai. Lai wa sai ngai nga lai wa ai, sumla naw ai ginra shara de na num hpe ra ai. Nang lu hkra sa woi wa, kaja wa, kun hting wa mung, shangun dat ai bungli hpe kangka ga rai nna, Rebekah hpe sa lu tam woi wa rai nna, Rebekah hte Isak wa mayaw htinggaw de lu hkra, lapran gaw Eliezer wa bungli galaw ya ai. Ndai gaw lam mi hku na nga sai nga jang, dai ni anhte mung, nawku hpung kata dinghku hte re ai, rai gaw, la nnan ngu Madu Yesu Hkristu hte num ningnan ngu ai anhte dinghku kut na me anhte nga taw nga ai, kanu kawa kanau kasha ni, lam mi hku na nga jang, Chyoi pra Wenyi e shanu lam madun ai kashu kasha kanu kawa ni, anhte hkungran boi shang lu hkra, dai ni Chyoi pra Wenyi Karai Kasang shi a magam bungli hpe shi galaw ya taw nga. Rai gaw, dai ni dinghta ga ntsa gaw, Hkristu hpe rai n lu hkap la ai ni a matu hkap la wa hkra, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang lam amyu myu hku na lau ya taw nga ahkying aten ladaw re ai. Dai majaw gaw, Hkristan mi nga timung, ya dai ni Yerusalem hte bung nta gaw rau she, anhte Hkristan ngu mying chyawm gun timung, Yesu hpe hkap la kamsham myit hkut ai lam n nga ai, nga sai nga jang e, ya mi yet na dala kaw na, ya nu wa ni, asak mi rau sha tim ntsa de gaw ga ga rai mat wa bu re, nga na me a tsun ai hpa. Dai ni anhte mung, Yerusalem ngu na dinghku, nye dinghku kata gaw, makam kalang mi bai naw anhte chyawm shangang aru yu na ahkyak dik ai. Ya dai ni anhte gaw myi a npu ladi nmu nga hpa, nta na gaw ahkyak dai ram n re ngu zawn re kaw na hkawt, sakse hkam chye wa mung kaga wa hpe he, kumbaw hpe lu na na sakse hkam. Nta kata gaw rai sai nga jang, shada da kashu kasha, shada n manu ai, n hkrak ai, kagu kamoi n hkrak ai, kahkri kasha n hkrak ai, amyu myu re ai ahkying aten lai daw. Dai majaw, dai ni Yerusalem hte bung ai na dinghku nye dinghku kata gaw, makam lam hta dai ni kaja wa, Hkristu hpe hkap, dai Hkristu hte rau asak hkrung ai lam hkrak rai n rai, ya dai na, Yerusalem hte bung ai tinang a kun hku kata gaw galang mi bai, jawm aru yu na, ahkying aten lai daw re, kanu kawa ni, Chyoi pra Wenyi hkrak dazik shakam na nang asak hkrung ai kashu kasha re ni? Anhte manam hkrun nam gan hkawm ai hta re, kawa wa hpang de bung ai, makru rawt wa, ra ai ni tsawm ai makru hpe sat dan la kau ai, Karai Kasang ngan ai kawa preng ai hpe sa shaw la kau ai, nkau mi gaw shi de shi rai na me e, maza sha nna hkraw na me galau mat wa, dinghku mung dai hte maren hta re, lai grai grai ngan ai na kaji tsawm ai ahkying aten lai daw hkan e si hkrung si htan ngu yen n mai tu wa, rai na me e, dai hku nna, a manu rai na me asak kaba ai wa hpang wa mat re kaw nna, hkawt wa hpang, ngai hpang ngai kawa yawm mat wa hpang, hpa re, anhte dinghku mung, dai majaw kanu kawa ni, ning re, kun dinghku hpe e, dai ni nang e, dai na gaw, anhte a makam, ndai kaw nga taw nga ai ahkying aten lai daw hta, Yerusalem hte bung ai nye a kun dinghku hta na, anhte a makam, nang ngai a makam, hkrak ai na me shangang la nna, Shamari, Yuda, Shamari, mungkan chyam hkra, ngu nna me, tinang a htingbu wa, rai nna grau grau nna sa ai hkan e lahkam, rai nna dai Madu a mai kaja dik ai lam hpe sakse hkam nhtoi htoi shang na ahkying aten lai daw gaw, ya na byin taw nga mabyin lam ni hpe yu ai shaloi, lani mi lai na byin n loi mat wa ten hta, anhte hpe tik hkra nan lit kaba garai hta, anhte hpe atsam jaw da, Karai Kasang nang hpe ngai hpe shangun tawn ai, nang hpe ngai hpe jaw da, wenyi kumhpaw kumhpa hpe jai lang let e, dai ni shi a n-gawng malai, shi a nhtoi jahtoi na matu, anhte hpe matsun nga ahkying aten law re ngu hpe myit dum let, yawng anhte hprang ga ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya.